Oh, kan salah panuah se, ko tangan salah kamari ko. Nan nambah salah suok ko. Iyo, panuah se. Lah barisi baliak nah. Itu. Ini pangaruah lah ka bawah ni, ka bawah ni. Oh, tantunyo sumber risiko sado mako. Iyo. Mau kecek no? Oke. Bismillah. Kalau samo naiak, potang ko tinggi. Iyo. Baik. Udah lah. Di pintu rumah yang kena. Nah, nah, nah. Ngaca je kau ni. Dah boleh? Ya Rabbi. Akbar. Eh? Ado urang maminta nomor si Ing. Oh, kamak mah itu. Di mana? Ado pun dak tunggu lah sini, tanya mandian nah. Iya. Kalau rato baliak tu ya. Alhamdulillah. Bapaluah lah, mulai bapaluah, eh. Nah. Banyak apa tu, satu. Raso kecangan, eh? Patang dak dapek ko dah. Kan, tapi iyo sakik. Iyo. Gua mah sumbayang kan. Nyo stroke ko ndak bisa dipaso anu doh, sakaligus. Samo iduik anu urek nan mati baliak kan. Kalau di Malaysia kan tingga anu ni. Sungai, Sungai Geringgil, ya? Sungai Geringgil. Tingga di Malaysia, stroke tahun bara? 2017. 2017 kanai stroke emang. Kanai stroke. Jadi kan? Tangga kan parah tu. Mambangkak batang sudah tu lah. Lah bapaluah bereh. Lah lasuah saya. Lah uruik nan katigo nak. Iyo. Mako nak kito pacah tu. Iyo mah badek deh. Iyo, dulu sampai aku. Alah, patah, patah apa? Hah? Sempat patah apa? Oh. Kalau untuk apa ya? Perlu lihat lah rancak ni. Dah boleh ke ndak? Ndak. Jantan mamak, eh. Oh. Nah, boleh. Tenang aja, wak, wak, kawan jo mamak, eh. Badarah-darah. Badarah-darah. Iyo, tasumbek sadolah. Patang ko, partamo supir ka mai, diangkek tagah ko je, maduah mah. Aduh, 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 aduh. Tunggu dulu, tunggu dulu. Patah tangan awak. Lalu, itu rumah sakit ado uruik, eh. Mano ado uruiknyo? Nyo bahaso kan dipalui rumah sakit ko, Pir. Terapi. Terapi, ya. Namonyo fisioterapi. Nah, jadi tantu dipahalui, ya. Nyo persaingan medis jo anu ko, jo tradisional ko, ayo mah. Iya. Contoh cek lai. Malahian, urang malahian, harus operasi. Datang dukun kampuang, ndak paralu operasi doh, dipacik aja pusek tu nyo, atau kaki induak itu. Iya. Puta, baputa anak tu. Nah, tu batantangan. Tapi kalau nyo nama dokter nan bapangalaman, malah dianjurkan. Iya. Cubolah ubat kampuang je. Iya, cubolah tradisional. Kan dulu kan cari mangin cincin. Lah bara kali urang ubek, ndak ado mah cegak. Iya. Itu kan jadi bana lah. Ubek lah, ubek kampuang, ubek lah, ubek lah. Kecek. Ya, sampai bagian ndak ado. Ndak ado lah, kan? Nah, ubek kampuang. Ah, tu urang bapangalaman. Iya. Di kampuang lah lu. Lah ubek, tanyo lah, dia kini lah, wakatu yang dulu kan. Lah ubek, ubek kampuang lah aja. Gue yang mau ubek lah. Jadi seolah-olah ubek ko ndak masinyo lah. Jadi nyo ado dipahalui istilahnyo yang indak dimangarati dek masyarakat. Fisioterapi itu istilah, contoh sisap lah. Iya. Sisap partamo kanai lah mungkin. Baa fisioterapi, Pak, nan kecek dokter. Ambo mangarati fisioterapi ko apo kan? Uwek. Datang anak ai samo induak ai singor. Oh, fisioterapi lah jo, kecek ambo. Fisioterapi tu uruik. Pemanasan. Kalau sakali fisioterapi 150 mah. Alun ongkoh ka Bukittinggi lai. Sakali jalan tu paling indak tu ongkoh oto, ongkoh oto sewa oto je 300 ribu, oto mamak ai sewa. Minyak 150. Ah, bueklah nasi dibaok rumah ko. Paling indak pitih-pitih 500 habih sakali jalan. Alun, tambah lo beko ongkoh fisioterapi 150. Lah 600 ribu. Nan kecek awak, rancak duit je rumah. Oh, ndak, fisioterapi lah jo, fisioterapi lah, Pak. Ikuti fisioterapi. Tibo di sinan, setelah dicaliak, apo caliak kami, Pak? Apo model nan fisioterapi kan? Digerak-gerak, ado dah, Pak? Oh. Nah. Iya. Pak, bagaimana, Pak? Ado patah-patah ni tagah, Pak. Iya, betul. Nah. Oh, tagah ko nan fisioterapi tu, Pak, eh, kecek anak, eh. Ah, tu nan fisioterapi. Iya. Baru sadar. Baru sadar. Nah, itu duo kali lo, tigo kali lo bukik. Kali 500, 1,5 juta lo. Kalau bisa dipagunokan lai. Iya. Nah. Indak ngarati, indak ngarati. Ah, terakhir, uwik je lah lejo. Kasudahan, eh. Tantu urang stroke kan ndak bisa tiok ari duit lah. Iya. Sakali 3 ari, sakali 4 ari. Itulah alah normal. Ah, tu dapek tiok ari dek neh. Tiok ari, nyai. Lazek neh urang. Ah, tu. Ndak amuah dia tahu, susah dia tahu. Oh, jalur iko, jalur dulu nan ka dipelokan. Indak. Kecek dokter iko. Ya sudah. Tu awak maikuik je jalan. Adiak buat dulu stroke surang, Ber. Iya. Tapi, anak jo bini nan ndak ka dokter. Iya, awak disalahan beko, awak dipakso beko tu ndak amuah nah. Ah, baregang kan? Baregang, kalua. Kapatang kan ndak amuah, Ber? Amuah, sakik. Sakik. Nah, itulah. Lah lentur, yo? Ini kalau di mana sakik lah, yo? Eh? Dia kalau di Ini ndak ado paso anu. Ndak buliah paso anu. Paso pingsan ni. Patang ko, ancik ka takah ko. Sagiko je buek, aduh, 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 patah tangan wak, patah tangan wak, patah tangan wak, tunggu, tunggu dulu teh. Bawa badok-dok juo nyo, Pak. Nah, tu kan lah amuah, yo. Ndak, urang ndak raso, ndak mati raso. Tapi kalau inyo sakik, yo. Yo, kalau nyo dipaso, ndak amuah dah. Iyo. Jadi, baa mangko mati raso, darah tu ndak bajalan lai. Nah, iyo tu. Ah, itu nan dirangsang baliak uruik tu. Kok dapek ko, sudah bauruik ko nah, bisuak e, pai bajamua ka tapi lauik. Dirandam, ditimbun badan ko jo no. Bakasiak lauik tu. Patang mamuah, Ber. Iyo. Alhamdulillah lah, Ber. Ikuti, ya. Jan dilawan, ah. Di atas, dek. Ndak kuat, ya, atas, dek. Oke, turun, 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 turun. Oke, sip. Lah ado buek minyak angek tu lai. Patang kalau buek saparode kan. Labiah lah. Kalau minyak racikan biaso ni kan. Lasuah je nan angek tu nah. Lasuah sudah anu tu taso. Pakai mentol. Pakai mentol. Iyo, nyo angek. Hanya. Jan dari berak. Taraso ka kaki kah? Ya? Iyo. Pas, ya. Uruik stroke ko ndak samo jo uruik sanang lah. Uruik sanang ko sosok. Iyo, kalau uruik stroke ko mau tu. Taraso ka kaki, Ber? Iyo. Ka bawah, ya? Nah, gitu. Ah, duit tu sosok takaran muah. Bukan takaran manjalan ka kaki, Pak. Ya, Ber? Tas, ya. Indak dipijak, aku kan lapang ni. Iyo. Tapi sudah tu lapang kaki, sakik samantaro, ya. Raso be? Sakik ya, tahan saketek ya. Iya. Duduaklah sabanta lo. Iya. Alhamdulillah, ni kadang 18 hari, kadang 15 hari, kadang banyak lah, kadang ndak takarajo kan. Ado nan datang malam memang. Iya, iya. Nan ibo awak hari tu nan dari Padang Panjang, apo, dari Padang tu lah. Hari lah malam, awak lah latiah bana. Dari pagi jam 6. Oh. Awak datang jam 9. Tolonglah dah, baa kecek dia manolong. Kalau dia tolong awak, lupo awak sakik lo. Ambo sakik lo tu, bah. Ha, jadi amuah datang bisuak pagi tu. Deh, awak jauah, ha. Dia awak tu jauah ke awak, eh. Lai ibo bagiliak. Ini minta nomor si Imat. Ndak mah masuak. Ndak, urang ni manyambuik anak. Manyambuik anak, dia masuak, ya? Iya. Urang ambiak. Ya. Jadi, namo si itu tu, sampai ini ni, Pak. Wah, mungkin. Oh, ada, ada. Di sini. Awak pandai je lah. Tambah lapang rasonyo sudah mutakan situ tadi, eh. Iya. Sakik pun kurang. Berkurang sakik, ya. Kurang sakik, eh. Tapi itu, nan partamo tu minta ampun, eh. Iya. Jadi, iyo, nah, lo malam dia. Patang tu dak sabuik, eh. Kalau sabuik, waktu pulang patang, duit sinek sajo lah. Itu kan, di kito nak kacana lo, nak, kito nak itu, pulang, pulang duit, kan. Lagi ni kan sabuik, eh. Rumah dulu dah. Itu Kalimantan, asalnyo, berarti nanti dia tasumbek. Tasumbek. Itu apa? Halo, malam, Bro. Kalau urang danau disakah tangan den teh. Disakah tangan den teh. Cek ka dipatahan kelah teh. Lari nyo baliak. Dek. Masih lu baliak ka jo lai? Iyo, tadi malam maco lah, jan baliak pulang. Oh, bapaso lah. Ih, lah sudah, lah paso sudah. Istirahat ni. Istirahat ni, yo? Iyo. Ko samo saketek, eh. Di atas. Jadi tegak. Mambuliak ubek tu baliak. Oke, sip. Lantang sikit. Allahu Akbar. Maaf ya. Plastik. Situ sikit, eh. Bungkuih lah. Bungkuih. Tak tagang lah tu langkah kan. Allahu Akbar. Berbagai macam teknik lah. Raso. Ambo kecek mau babeda-beda metode UGS. Iyo. Iyo tu, nan tadi tu terakhir tu, patang kan ado tu? Ndak. Taraso mau malangkah tadi. Lain raso tambek raso sinan tu kan. Iyo. Apo paralu duit kau tu lah, ado wais tu. Ndak nak masuak lah, ado wais. Metodenya lah bantuak itu memang. Iyo. Kini ringan raso tu. Iyo. Nak tambek langkah dia begitu. Mangguir pun lah agak lasuah se. Patang kan tagang. Payah mano mangguir. Kapalo sajo. Tengok ka balakang kapalo sajo. Memang harus takah tu ambiak, eh. Ini duo kali pertemuan, beda ambiaknyo di peluan. Duo kali pertemuan, beda ambiak. Nyo mamulihkan boleh kalau terakhir, kalau katigo, eh. Iyo, pemulihan. Pemulihan. Soal patang ko lah mambuka urek-urek ni. Nan ringannyo jauah, ringan gini ko. Iyo, jauah. Tagak lah sigi tu. Malangkah. Tangan tu dakuak-dakuak. Pagangan tangan tu ado tasangkuik sinan. Wah, siko, eh. Siko aku. Ya. Bentar. Sangkuik sinan. Waduh, oh, anu, jago lalok kadang ado siang, kadang mandakak nangkap tu. Masuk. Ikuti ya. Ya. Sakik lah. Ini penyeimbang. Iyo. Sakik lah barusuak lah. Luruihkan kapalo siko, Pak. Luruih. Lurus posisi ya, lurus posisi. Ambo angkek, pegang tangan dulu ya. Pegang tangan dah. Ya, sontak, sontak. Lipek. Macam batang lipek. Oke. Ya, oke ya. Oke. Oh, tidak apa-apa. Itu stretching, stretching ini. Stretching kalau mengendokkan. Tagang-tagang deh. Kari-kari lepeh. Kari-kari lepeh terasa. Iya. Itu pelok lah sudah. Cuma kuat. Kuat. Jangan dilawan ya. Selonjor tangan ke depan. Ya, oke ya. Lemas. Sakit. Ya, oke. Sip. Oke, silakan angkat baju. Minum jamu. Oke. Tagak supir. Hah? Tagak. Pares yo, ado ringan. Tambah ringan tak dari tadi? Allah Akbar. Lumayan. Tambah ringan, ya? Tambah enak, coba tangan. Nah, tu. Tambah ringan, ya? Ya. Sip. Iko tu lakeh raso tu. Iya. Ah, ya.